Selamat lemai serta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Leticia Kila ba Buletin Ukas Iban 24 Mac 2021. Berita lemai tu dipunka enggau pengawa Menteri Pengintu Pengelantang Komuniti Orang Indu enggau Pemansang Nembiak Mit Datuk Seri Fatimah Abdullah nemuai ngagai Desa Bina Diri DBD Kuching kemari. Maya nya iya madahka tiap iku sida ke diau ba DBD ditentuka dijaga manah lebih agi sida ke nadai dokumen pengelala. Ku iya pekara tu ulih digaga ari kerejasama Opis Kunsil Pemansang Rama, MPS, kelimpah bisi saup ari Opis Betanam Betupi nengah latih ke digaga bekaul enggau pengawa betanam betupi. Nya alai iya mega madah pengereja pengawa rama tauka kaunselor beguna bendar gawa ba DBD ngambika bisi meri kaunseling enggau pengawa bekaul ke bukai. DBD Kuching digazet kena November 2014 nengah Akta Orang Papa 1977 ti ditumbuhka dikena nyaga, ngintu sereta ngerai sida ke dibai ngagai palan nya ngambika ulih nyadi orang ke beguna, landik sereta manah ulah lalu ulih begulai enggau mensia mayuh ke bukai. Berita nangkan ke tu udah ke ngulu pengerami nasih tanah projek Jematan Batang Lupar kemari, Menteri Muda Infrastruktur enggau Pemansang Penyangkai Kapal Sarawak Datuk Julaihi Narawi bisi ngulu program Santai Jom Berami Makan Payak begulai enggau peranak Kampung Tebelu. Iya ti mega Kaban Kunsil Negeri Adun Sebuyau ngena awak nya begulai semak agi enggau mensia mayuh kelimpah mendingka penemu enggau peminta orang berikan enggau raban nembiak menua nya. Siku ari orang berikan menua nya Muhammad Idrus Bolhi madahka sida berasai temegah ati sereta beterima kasih enggau penatai Datuk Julaihi. Kami Muhammad Idrus selaku nelayan Kampung Tebelu mengucapkan terima kasih kepada YB Datuk yang datang menjenguk hasil tangkapan yang oleh kami orang nelayan selaku kami orang turun ke laut pukul 9 malam pulang pukul 12 tengah hari kadang-kadang rezeki sik menentu lah ikut rezeki lah kebanyak kami orang yang dijual sekitar RM8 sekilo macam tu je lah kehidupan kami orang sebagai nelayan. Terima kasih. Ba pengawa nangkan ke nya iya mega bisi nemuai ngagai Balai Mensia Mayuh Kampung Tebelu ke udah tembu digaga bulan Ogos taun siti tadi nengah Projek Transformasyen Menua Pesisir, RTP. Iya madah perintah negeri udah ngemendarka agih belanja 100,000 ringgit dikena ngemanahka balai mensia mayuh nya. Kelimpah ari nya, ku iya projek ngaga baru palan bejual ke beungkus 200,000 ringgit mega deka digaga ba dia. Nampung isi berita. Perintah Sarawak semampai naka alah nyungkakka tikas penatai pemisi enggau pemansang negeri dikena bejadika juluk ati deka meda Sarawak nyadi negeri mansang ba taun 2030. Menteri Muda Betanam Betupi Moden, Tanah Adat enggau Pemansang Kandang Menua Sarawak, Doktor Abdul Rahman Ismail madah ketegal nya kaul ke manah perintah negeri enggau rakyat beguna bendar dikena nentuka tiap bengkah projek pemansang ulih digaga enggau mujur. Kita meninjau projek di Kampung Tegarai di sinilah di mana kita pada pada tempat yang kita berada ini adalah uh, projek Dewan Pasar 2 uh, dalam saat saat akhir untuk penyiapan uh, tinggal bekalan uh, elektrisiti sahajalah yang belum diadakan dan kita jangkakan dalam tempoh sebulan inilah bekalan elektrisiti akan dapat di apa ni di diadakan. Projek ini ikut jadual dan untuk kawasan sekitar tahun 2021 kita memperuntukkan 50,000 lah untuk menyemen kawasan sekitar dewan ini. Iya bejaku munyi nya udah ke ngabas tabak projek RTP Kampung Tegarai hari Satu tu tadi. Kelimpah Dewan Kampung Tegarai Datuk Doktor Abdul Rahman maya tu mega ngabas projek jematan ke digaga kompeni Lee Ling Timber. Iya mega bisi ngabas jalai ngelawa penyangkai Kampung Tegarai ke dipinta Tuai Kampung Tegarai dikemanahka agi. Dulu agi ari tu Adun Bukit Kota nya bela ngabas projek RTP ngaga baru Balai Mensia Mayuh renggat keterubah udah tembu taun siti tadi. Dan pada tahun ini 2021 kita akan menyiapkan untuk fasa kedua iaitu mendinding dan juga membuat pentas di Kampung Berawan. Di Kampung Berawan juga pada tahun ini ada menerima projek jalan simen rumah ke rumah juga. kos 300,000 dan juga jalan ke kubur menuju jalan ke kubur di kampung ini dalam kos 500,000 untuk kampung Berawan. Berita diteruska di Bintangor. Penusah ampuh bah ke suah nyadi ba Jalai Besai Rumah Janggu enggau Rumah Takan di Sungai Belapong, Bintangor deka diputar enda lama agi sepengudah projek ngemanahka jalai nya tembu. Projek ke digaga nengah program Jalan Perhubungan Desa, JPD, taun 2021 nya bekenaka belanja RM413,200. Maya pengawa nyuaka taba ngaga projek 400 meter pemanjai nya hari Dua tu tadi, Adun Meradong Datuk Ding Kuong Hing ngarapka peranak rumah panjai meri kerejasama ngagai kontraktor enggau Opis Entali Ai enggau Parit DID sitak Sarikai ke ngaga projek nya. Iya mega beterima kasih ngagai Perintah Sarawak ti udah ngemendarka projek nya digaga. Kelimpah ari nya Datuk Ding mega bisi ngabas projek ngemanahka perengka guna Rumah Banggi enggau Rumah Rendu di Skim B Meradong ke digaga nengah RTP. Ku iya, projek RTP nya deka digaga enggau chara berenggat nitihka agih belanja. Berita nangkan ke tu, Adun Meluan Roland Duat Jubin enggau Adun Meradong Datuk Ding Kuong Hing udah nembuka tuchuk vaksin Covid 19 dos kedua ba Klinik Pengerai Pelilih Sarikai Hari Satu tu tadi. Seduai udah betuchuk vaksin ba dos keterubah kena 1 Mac tu tadi. Roland Duat maya dirandau minta mensia mayuh anang nangi nerima vaksin nya. Nya alai kitai meri besai terima kasih ngagai perintah negeri, perintah pusat laban udah berusaha ngatur program tu ngeluarka belanja bebilion-bilion ringgit kena meli ubat tu kena jaga rayat seluruh Malaysia dan juga khasnya kitai di Sarawak ditu. Nya alai lebih agi kitai dok enggau ulu anang takut ninga jaku sebubu ngumbai bechuchuk tu mai penanggul mai penusah ngagai rayat tang sebenarnya chuchuk vaksin tu iya nya meri meri penyamai meri pengerai meri pengelantang ngagai rayat ngambi jauh ari penyakit tu. Kelimpah ari nya, Datuk Ding madahka program vaksinasyen ti enda bebayar nya kelai pementas perintah ngagai semua rayat menua tu. The federal government and together with the state government are caring government and they have roll out these packages to help the people. And I think this is very, very important, especially for the low income and the medium income group, to help them to get through this difficult time. Lalu di Betong, Adun Layar Gerald Rentap Jabu mega bela udah nerima tuchuk vaksin Covid-19 dos kedua di Dewan Panglima Rentap. Kelimpah ari iya, Residen Sitak Betong Friday Belik sereta bala bukai bela ngambi tuchuk vaksin nya. Gerald Rentap enggau raban terabai menua Opis Pengerai Malaysia, KKM, dia udah nerima vaksin keterubah kena 27 Februari tu tadi. Naka tu dulu Buletin Ukas Iban begulai enggau aku Leticia Kila enggau bala kru Buletin. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media Ukas nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my. Tentuka kita subscribe Ukas Channel di YouTube.